See on ka usaldav pilk lähedase inimese silmist. Hästi korda läinud kätetöö, rahus veedetud kaunis päev, hingerikastav kunstielamus. Abi Seider on üks neid populaarseid Eesti muusikuid, kes oma hingestatud mänguga jagavad heldelt päikest, helidesse kätketud ilu ja rõõmu. Ta on ka üks neist, keda ikka ja jälle kisub loodusesse, kuulama metsaradade vaikset kõnet, ütlema päikesetõusul tere uuele päevale. Inimese elus on palju niisugust, mida võib aastatega mõõta või muul viisil kokku arvestada. Abi Seider on mänginud 40 aastat orkestris, neist 30 trompetisolistina, näidates algusest peale meisterlikust, milleni vähestel jaksu on tõusta. Alates esimesest, kogu eluks meelde jäänud jahiretkest, 17-aastase noorukina, on mõõdetud tuhandeid kilomeetreid metsi ja soid. Ta saabastel on jäänud ka sõjateede tolmu, pori ja lund. Tuhanded meetrid helilinti talletavad tema mängu orkestri ees ja orkestri sees. Kui palju on aga olnud otsimist, väsitavaid harjutustunde, loobumist ära teenitud puhkusest ja seda kõike ainsa kutsumuse muusikanimel.
Loodus on minu jaoks koht, kuhu ma lähen puhkama, kust ma lähen otsima uut energiat. Tihti peale ka värskeid mõtteid, mõne ette kerkinud probleemi lahendust. Loodus oma suure tarkusega on minu jaoks alati olnud ka õpetaja ja nõuandja. Ma olen tema kaudu õppinud väga paljusid asju sügavamalt nägema, hoiduma pealiskaudsete otsuste tegemisest. Suurlinnades elab inimesi, kes pole kordagi elus näinud, kuidas vabas looduses päike tõuseb, kuidas kõik ümberingi ärkab ja elama hakkab. See on omamoodi elamus. Ja kuigi ma olen seda sadu kordi näinud, on see minu jaoks ikka nagu mingi ime. Kahjuks aga suhtub mõningi loodusesse ainult kasusaamise sooviga. See on sanakütti hingeelu ja kahjuks kohtame seda mitte ainult metsa vahel, vaid ka linna tänaval. Mõni ütleb mulle ka vahel, et mis sul viga, lähed metsa ja tood liha. Jahipidamise mõtte ei ole selles, vaid olulised on ilusad trofeed, nagu põdrasarved, sokusarved, metsia kiifad ja nii edasi ja nii edasi. Kõigi nende trofeega on seotud mälestused. Mälestused, kas olid sina kavalam kui metsloom või oli metsloom jälle kavalam kui sina, siis muidugi jäid temast ilma. Õige looduse sõber teab, et loodusele peab ka omalt poolt vastu andma, mitte ainult võtma, eriti talve kuudel, kui metsas on tegemist sügava lumega. Loomadel on väga raske kätte saada seda toitu, mida loodus pakub oma poolt. Siin peab juba inimene tulema tale appi ja anda tale võimalusi sööta kuidagi nagu kergemini kätte saama. Ma olen tunnud ka seda, et loodus on lõpmata mitte palgeline ja keeruline. Mida rohkem ma temale lähenen, seda rohkem ta eemaldub. Nii on ka metsloomad ja linnud. Me saame neid ainult eemalt imetleda. Kui me liiga lähedal astume, põgenevad nad meist eest. Nii säilitab loodus oma vabaduse ilma selle ta sureks. Rääkida loodusega sina peale minu meelest ei ole veel kellegile elus õnnestunud. Thank you.
Muusikamehel on pill nagu osa temast enesest. Ei saa pilli vabalt valitseda, kui sa pole temaga kokku kasvanud. Võhik arvab, et kõik trompetid on ühtemoodi pasunud. Aga muusikamees tunneb oma pilli pimedaski katsudes teiste hulgast ära. Enne oma viimast kontserdi ma puhatsin oma harjunud kombel pilli ja jäin seal juures mõtlema, et on juba rohkem kui 2/3 elust seda tööd tehtud ja kunagi peaks hakkama ka puhkusele sihti seadma ja korraga nagu pill ise mulle öelnud, mis sa must ikka enam nühid. Orkestrist oled sa juba otsustanud lahkuda ja eks meilgi tuleb varsti lahku minna. See on muidugi õige, et midagi ei kesta igavesti, kuid pillist ma enneaegu lahkuda ei saa ega taha. Nüüd on vaba aega rohkem vabadus ka endal valida, mida mängida, nii et pilli tuleb edaspidigi puhastada, vara veel lasta teda roostese minna.
Meie peres ei ole mina ainuke pillimees. Üks vend, kes juba ammu mullas puhkab, mängis trompetit. Noorem vend on põline klarneti ja saksafoni mängija. Me koos küll palju pole saanud mängida, aga vend jääb vennaks, sellegi poolest. Oma pere, naine ja lapsed on alati minust aru saanud ja kõigist raskustest läbi aidanud. Õnne on olnud ka kolleegidega televisiooni ja raadio estraadiorkestris. Sealt on minu ajal paljud läbi käinud. Enne olin mina noorem, nüüd on teised nooremad, aga sõbralik õhkkond mängijate vahel on püsinud. Hästi mängida saabki ainult sõbralik kollektiiv, kus kõik üksteist usaldavad. Seda oli tunda juba Eesti laskurkorpuse orkestris, millest elu ajaks on jäänud kõige paremad mälestused. Thank you.
päikeseotsija, päikesejagaja, päikese trubaduur, kelle trompetilt kõlavad sõnadeta laulud jõuavad alati kuulaja juurde. Teejuhiks südame soojus, elurõõm.